ko. Ithi thini lam kethan ponji aphan nelitum ahin pen chiningri lo. Kehai Rupsing Taro alangliphan ithi thini kepathuji atum, lasi laso field labangso pathu along Khlam along nangtum henlo pathu chenglo pusi nangtum mesen pen kepathuji aphansi chiningrilo. Hini a-team seta lapen anparta la audience ta do-o latum ning arong pen nanglangdun peme thekji aphan, lapen anparta nangtum kepathu ta mesen pen kepaklang thekji aphan kerem kehai lake dolo. Kepathu along Khlam along jongsi sunlo pute kerem ta dopo, kehai ta dopo. Seta ning dukdeder ra, ning oi-eder ra, mo aphrang aphan kemeji aphansi nangtum matha nangji. Lasi pini dak Mohiram Taro arong along kepathu pini det kali, bonta aphrang aningkan anta lasonsi khel pibom ladak. A-field bihek seta, lapen nangtum ning chipabiri, khela peme ra, nangtum khel kachipahai aphan le, nangtum aphan neli chiningrilo. Lapen anparta la judge atum sitame, nangtum nanat aphan pu langret lang-ai avepin pen, lang peme pen, nep peme pen, kechok lapen kechokche lang peme pen, labangso field jate, labangso khela mesen pen kepaklang lapen ke referee atum sitame kevut kelang char peme thekji aphansi neli ahin pen nangtum aphan chiningrilo, lapen neli ta kaningje piding oilo, apor ta dolo pusi la-ansi ningje cholo. Kardom. Perfect lo. Lapen ilitum alangli sitame ilitum along chetongdun parkir paper pe. Lapen tu dothulang ladak kepati te karjong ring. Pupu pathu angdung team ate judi kelo non abangke. Seta pini apor adoi kelo pusi pini dak kachetong kadokave kethe keding pu Mohejong kachepahemphu pon abarim LAMPS chairman, Mohej Ingti akehai pen chenglok Taro Sangho lapen ke dak rong asar kethe keding anparta. Me pidun na ning arong piklo, pini lason apor alangli avepik, alangli sitame la ilitum second gate ahovar mate Langpher ahovar abangphu lapen abangpi atum. To pini dak ilitum Langpher homosti angkang Sikari Gate Taro arong along pini kechengsi kapathu football pini chengpon-iklo. Lasi pathu anat penan ilitum kachihung thekpon longlo. Ladak Sikari Gate ahavar kadokave ta theklonglo. Pathu a-field ave puta pune do pusita pune a-field abang do sita thiu-e. Puvoiphit sitame ladak a-local leaders atum alanglitum kematha karsik ajoksi dak ahavar laso arong ansose kepathu nat mate ove kimi atum aphan isi awareness kipi asonlo kepathu nat. Alanglitum lapuson kepathu kebi pon apot neli ahin pen alangphan suri suri kachoro pajirlo. Lapen ke kevangji arni an sitame ilitum ansose ladak mesen kepachingthur ponji aphan ta neli bor-i ponpo. Dak tovar ta kesung thusi. Si tovar tame neli non hejong pangdak ponlo laso tovar. Prapjin pen neli paklem pon-ikpo. October chiklo angbong sitame labangso akam pangcheng pon-ikpo. Tender kadokave piklaplo ilitum kachinghon CEM sir Doctor Tuliram Ronghang. Alanglisi labangso tovar nangpiklo. Ladak National Highway adung pen pu kilometer 2 ra chitim labangso tovar poka tovar ilitum chehelat pon longpo. Sitame pon kepaphi hup adim along sitame lapuson kepathu kebi pon thek apot alanglitum aphan suri suri kachoro pajir pon. Mane amen pen, amen pen. Lasi lalo, meeting lo, ilitum ansose cherap itu duna, ilitum Langpher ahavar along nangpathu nat sitame pini an chihung pon dolo. A-field tin sitame pathu pon-iklaplo. Lahelo isi angthek lo, patumi hejong hala athletic KASA along pathu pusitame ilitum dak Langpher pen third best longdun-iklo ilitum All Karbi Anglong pen. Ilitum dak Langpher athletic along sitame ilitum gold medal ta longdunlo. Lapen ke second ta dolo, third ta dolo. Kadokave ilitum dak Karbi Anglong angkang along pensi itum Langpher along penang abangke athletic along third position along dun. Lahenlo ning arong meme abangke. Lasi la ove kimi atum aphanta laso kachirung pon abangke ilitum kethek atum abang japon nangpo, lalo pulo tangte paprang dun thekpo. Lasi la neli lo neli pen than pon abangke. To, choro lo aphrangsi nangtum media atum aphan, kadokave nangtum dak kevang pen nangtum aphan lason media along ba rat atum aphan than public noi ba system ka kosonsi ini ma lahai nangtum kevang pen nangtum aphan ta kero pilo media hoi pen media atum aphan ta. Lasi non nangtum aphan kethan alam abangke lapulo na dak Sikarighat penang an ningkan dolo khela bibe. Lasi nelitum inut banghini chingvaisi osomar atum ta ini kujui pini tangtar do lahai alam matha nelitum khela biponlo. Lasi lahai khela abangke non kadokave la sir pen ta nelitum chingkilo. Nelitum EM sir pen ta, sir Madhuram Lekthe pen ta, lasi alang pini dak kevang vanglo non damlo, lasi alang aphan ta kero pi patuklo. Itum aphan lason apor pi ba alang bidi seroi kerap kipi apot ta. Lasi non dak abangke pini pensi chengponlo. Lasi kadokave la player atum aphan nohok pen ta join me, laso pini along ke Sikarighat non kepathu aklam along ke nohok ta join me, nohok pen ta vang me. Lasi kadokave atum aphan choningri, choningrilo mane cherapji aphan, ba nelitum pathu rap pen dak kecherap chetoi aphan kadokave team atum aphan ta choningrilo. Aro nelitum ta thek-o pu kali, nonsi kimi lang, kecharli kimi lang, lasi kadokave kethan ponbom referee atum aphan ta, aro la kadokave thek adim atum aphan ta kerapji aphan bidi seroi pen kadokave atum aphan choningrilo. 2200, 2000 goal score do, lapen discipline team do, lahai do. First, second abang 10,000. Jasemet pet non team ko-ansi ladak nangkejoin tanglo? Join tang non just 15 teams ni do. Seta aro vangbom phone kuribomlo non. Lasi kevang an ke welcome lo. Jadi itum receive ji. Nah.